you go get wahala. You don do now. Why you dey do like this? Abeg, abeg. I go wound you. I been passing through here. You no go fit talk. Since that very day. Flower boy say I been passing through here. Na wait, na let me talk to you. No, before you conclude. Abeg, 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 no. Baby, wait, hold on. Stop am now, bro. Why you dey do like this now? Abeg. Why you dey behave like this now? I don't know for you. Go meet that landlord. Abeg, he carry your bag, go meet landlord. Abeg, abeg. Wey give you belle? I say make No, try am. No, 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 no. I go just come dey see, witness this kind thing. Comot from am. Baby, which kind nonsense? I say move, move. Which kind of, hold on, Gavin. Hold on, Gavin. He's not going anywhere. No, you cannot do that nonsense, bro. You no fit do that kind of nonsense for my presence. You cannot do this. You cannot do this for my presence. You cannot do this. You cannot do this, please, bro. I beg you, you cannot do this. You have not been. Pikin wey dey read for 6 years like my own. Dem talk say, I see wetin you do. I see the video wey you put on. All these things. I'm trying to settle this thing and you are still throwing am things outside. No, na bro. Hold on, hold on, hold on. Why you dey do like this? No, bro, why you dey do like this? Stop am now. Why you dey do like this outside? Abeg, where do you want the children to stay? I'm no longer interested. Where do you want the children to stay? Baba, no, Baba, no, you go fit clear. You go fit clear. Baba, I don't respect your number. I don't respect your number. No, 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 abeg, I dey beg you. I dey beg you. I dey beg you. I dey beg you now, bro. I dey beg you, abeg. Abeg now. Abeg now, abeg, abeg, abeg. Why you dey do like this now? Say we dey try settle. Abeg, abeg, I dey try settle. Say we dey try settle. You don do now. Why you dey do like this? Abeg, abeg, abeg. I go wound you. Abeg now. Abeg, abeg. We dey beg you. We dey beg you. Why you dey pursue your wife like this? Carry your things inside. Nah. This one, my phone, my phone. You don scatter my phone. You don scatter my phone, bro. Na flower boy. You don scatter my phone. Nothing do your phone. You don scatter my phone. Abeg. You go dey fight with your wife for my presence. You go dey fight with your wife for my presence. Put your things inside. Stop am now. Comot there. Comot there. Wait. Abeg, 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 abeg. Carry your bag comot for my house o. I no dey marry again. Flower boy. Abeg, abeg. I go do the DNA test for the rest. I go do the DNA test for the rest. You get wetin dey talk? This girl go do the DNA test. Make you comot for my house. I no want make you comot. Comot for my house. Na your children, those two na your children. The two na your own. I go do the DNA test. Where the children dey now? I keep am for some. The first one no be my own. How the rest go fit be my own? Eh? The first one no be my own. You talk say the first one no be my own. No be me born am. This thing go do the DNA test. I no want. I go do am. Come back, talk with you. No close your door. No close your door, bro. No close your door. No close your door. I dey beg you. Make una comot for my house. I dey beg you. Why you dey do like this? Why you dey do like this? Now, make me and you talk. See, I been passing through here. You no go fit talk. Since that very day. Flower boy say I been passing through here. Na wait, na let me talk to you. Do the test, no, no, before you conclude. Abeg, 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 no. Baby, wait, hold on. Stop am now, bro. Why you dey do like this now? Why you dey behave like this now? Why you dey behave like this now? I don't know what to do. Flower boy, I love this woman. I love this woman, abeg now. Hey. Bro, I dey beg you, I dey beg you, leave her alone. Leave her alone. Abeg na. Leave her alone, leave her alone. Abeg. Which kind problem be this one? Abeg, leave her clothes. Please, I wan make I go na. Abeg now. Where I go go stay now? I don't know say this thing go stop like this o. Where you wan make I go? I'm trying to solve this problem. You are making it. Abeg na, bro. Where you wan make I go? Na me you dey push o. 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 You know wetin this one? Na me you dey push o. You know wetin this one? Na me you dey push o. Na my boss dey push like this. Why you dey do like this? I no dey marry again. No, no. Say, who wan do DNA test for you? You no go fit go sleep for road. I no dey marry again. You get wetin she tell you for Comot for my house. She tell me say the two na your own. Wait, listen first, listen first, listen first. Abeg. Listen first, listen first, listen. The two na your own. Listen. Bro, carry your bag, go meet that landlord. Abeg, you don die. Carry your bag, go meet landlord. Abeg, abeg. Wey give you belle? Abeg, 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 leave am. Leave am, leave am, leave am, leave am, leave am, leave am. You go talk say na because of me. This woman no fit. This woman no fit. This woman, you no fit stay for my house. Make she just stay today. Hey, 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 bro, bro. Abeg, people dey see wetin you do. Don't force me to do what I will regret. People dey see wetin you do. Don't force me to do what I will regret. If you like, you put am alive. If you like, you put am alive. I no wan make people see you for this life. Abeg, abeg. I climb all the way from my house to this place, abeg. Nothing you fit beg me. I tell you, I no dey do again. I no dey marry again. Abeg, where you And the first one no be my child. The rest no go fit be my child. No, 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 na bro, no, abeg now. I dey beg you. No carry your bag. I dey beg you. Make you no enter. Make you no enter. No carry your bag enter. I dey beg you. Abeg, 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 leave am. No lock the door. No lock the door. No lock the door. No lock the door. Bro, say na my boss dey follow you talk. Say na my boss dey follow you talk. No lock the door. No lock the door. Say na my boss dey follow you talk. Why you dey do like this? You dey push me. You dey push me. You wan push me? This woman no go enter my house. This woman no go enter my house. She wan tell you something. I go take that. Listen, my boss wan tell you something. You get wetin she tell am for house. All these things na foundation. Make we do test for them. Very good children. We go know. If na your children, you take care of them. That pikin don dey call you father for a very long time. I no want again. Carry your bag, go. I am no longer interested in this marriage. Everybody. I am no longer interested. Carry your bag and go. That boy, I don respect you enough. Make she comot for my house. You dey pursue me. Make she comot for my house. I no dey do again. Baba, if you lock this door, I'm leaving this place. If you lock this door, I'm leaving this place. If you lock this door, I'm leaving this place. You dey push your wife in front of me. If you lock this door, I'm leaving this place. Baby, go open gate for me. Let's go. I have begged you enough. I drove all the way and I came here and I'm still begging you. Carry your bag. I'm still begging you. Hey, Biko. Enter motor, move. Hey. So my boss no fit get Baby, go. Carry am go. See as mama dey even beg you. Mama dey even beg you. See as mama dey even beg you. Everybody dey beg you. Baby, go. Carry am, carry am, go put somewhere. Later you carry am come. Ma go do the DNA test for the children. Make she bring the children come. I will not beg you again. Okay, sir. You don see am. Madam, no vex. No dey cry again. My boss say go. Enter the car, let's go. Calm down. Enter the car, let's go. I will not be begging forever.